Mi nomber ta Anastasia Van Dal, mi ta stagiaire na COA. Mi ta studiando International Sport Management na Den Haag, na Hulanda. Anto mi a landa como atleta akinan na Aruba, anto mi a pensa por ta, of no por ta, e lo ta interesante pa haci un stage pa mi afstudeerproject akinan na Aruba, and what better place than Comite Olimpico. Mi ta yudando awo Patrick pa organisa e Capacity Building Training. E Capacity Building Training ta un training pa tur federacion deportivo na Aruba. Anto nos ta purbando di educate y yuda e federacion pa ta miho. Paso tabatin un encuesta asina na 2007 y 2019. Anto nos a ripara cu tabatin hopi cosnan cu e federacion mester mehora. And p'esey nos a organisa e Capacity Building Training. Esaki ta un curso cu nos ta haciendo, un curso di capacitacion di, na prome lugar, nos federacion miembro, pero tin hopi mas hende cu ta di por ta un club di un federacion, hende cu ta activo den deporte. Nos ta bay haci 11 sesion over di diferente topico, financiero, huridico, organisatorio. Nos a habri awe cu good governance, bon gobernanza, den organisacion deportivo, pa awor ey nos siña e dirigentenan di awendia, cu tur un dirigente mester ta na altura di dje, pa por ta un bon dirigente pa un federacion. Dus e ta algo cu mi ta kere lo beneficia hopi e dirigentenan di awendia y finalmente e lo beneficia COA, pasobra si nos tin bon federacion, COA ta bon atleta y cu bon atleta nos logra bon resultado tambe.